Maksud jih peureulée cit lôn bri informasi bacut keupada peungguna beudak siang malam. Droeneuh teuh neuboh beudak, beudak jih kana malam saboh uroe saboh. Nyang malam nyan neuboh bak muka. Nyang malam neuboh muka. Nyang uroe meunyoe neuboh bak muka jipui boh. Nyang malam neuboh bak muka, nyang uroe neuboh bak gaki. Hai nyoe payah taboh bak gaki jih, aneuk dara lawét nyoe ka ngeri-ngeri. Aneuk dara thon tinggi, teutap putéh muka itam gaki. Maka jih teuboh ilong, kok lipék ureueng bunga. Kok lipék lom ureueng. Meunyoe ureueng inong gleh lagak tadi lom, ureueng hira lom, lheueh neueu bak muka, neueu juga ujong gaki. Nyoe na ki lagée-lagée na baut-baut nyoe na nyang ka jeuet servis lagi. Ureueng chik tuan berbahagia, bukan niat menyakiti, nyoe adalah sekedar senda ngon ureueng chik lôn, ngon saudara lôn nyang na di sinoe, bèk lé sang-sang lewat keu ureueng droeneuh. Kembali kepada tema pokok pembicaraan geutanyoe. Ureueng chik tuan yang berbahagia, berarti yang kedua durhaka kepada kedua orang tua. Yang ketiga, penyebab maté dalam keadaan celaka, le ungut péng hareuem. Le mumpeuen ngon péng hareuem. Nyan watée meuceukat mumpeuen ngon péng hareuem, itu tidak mesti siapa. Beda pikir tanyoe enteuk. Itu kan kalau peutinggi politik atau tokoh-tokoh politik kan jeuet lah enteuk kan, meuisong glab péng gob, ipajoh atra gob, pulom na bantuan-bantuan uroe nyoe. Uroe nyoe bantuan cukup sedikit até. Inoe na ibi-ibi rumoh rehab. Inoe na ibi rumoh rehab? Na ikoh péng? Na ikoh péng? Keupeue aturan nyan? Nyang han ék kuteumike keu bak judul bantu fakir miskin, kon bantu cara nyan. Nyan tinggai ka cupat takue bansa Aceh. Nyang dasar hana reuncana geurehab rumoh nyan, memang hana péng. Hana reuncana rehab deh. Jika jeuet meunan nyan keudeh, dan meuti-keudi meuninggai ka jikukeuh bak aneuk, inoe lam nyoe jikok kubu, babah hi kubu. Hana hi lé rumoh. Uroe nyoe ipeugah teuk ibi rumoh rehab 20 juta. Ikoh keu tukang 2 juta siteungoh. Bak 2 juta siteungoh nyan, mang carông jeuet meucue lé carông. Meunyoe jameun hana beugah-beugah, koh jok rét. Ka habéh péng siteungoh hana meuwoe. Nyoe jinoe, peugah rapat lé meunasah. Ideh bak kamoe beuh, inoe hom. Nyoe enteuk kan seumén 50 ribèe saboh, meunyoe kamoe peubloe 60, ék jeuet. Nyan cara ceumeucue barô lam até lôn. Bèrèh. Meunyoe teukeudi geukheun lé ureueng gampông, bèk. Ék jadèh biya. Ka keu jeuet ju keudeh. Taeu teuk bak rab. Papeuen 120 ribèe jeuet. Watèe trok papeuen meunoe ibot. Kaya meukeusut jih puhan sép-sép lé ka ceumeucue awak kah geutanyoe. Mandum keutaban nyang peuté ceumeucue, nyang hana-hana jih buat peugah nyoe teuma. Reuncana bantu-bantu lah. Nyoe ureueng gasien kan, ka lheueh geucok nyan, ka lheueh geutipèk keunoe, keunoe geutipèk keunoe, ruhueng keudeh geutipèk lom keunoe. Ka han sép bahan. Ikheun lé keupala-keupala nyang tukang keupala-keupala nyan. Nyoe payah peugah ibu, ka na dek foto. Gara-gara droeneuh sidroe han lheueh mandum hai teubiet péng awak nyoe. Meugiban cara mai lôn bahan ka abéh. Nyan bak droeneuh pokok jih meurumoh bèrèh. Teuingat geuteuk, na pusaka jameun geujok lé nèk geuh binoe teuk. Untuk geujak-jak geupajoh-pajoh nyan, geumupadé, BO sagai, meunyoe na meurumpok saboh umpang teungoh. Cok teuk peukheun blang nyan peubloe. Cok péng nyan peusép. Nyoe ibantu nyan. Ci neupike ngon utak nyan. Oke, nyoe mampan teupeue droeneuh. Abéh rumoh ureueng jok bantuan kujak akhé tetapi. Bak tanyong droe, nyoe padum ikoh. Bak gaji jih ikoh nyoe. Nyoe hinoe lôn hai kuteumike. Ka jeuet uroe nyan rumoh bantuan 20 juta ipeubloe. Nyang peureté mafia-mafia ceumeucue tu ka tapeulara. Nyoe nyang lôn keuneuk peusadar bansa lôn. Apabila na caleg-caleg nyang ka lheueh pernah kita usung, namun tidak membawa manfaat kepada gampông geutanyoe, nyan neupeuhareuem bèk lé neupiléh. Bah meunan lé bak bukhieng keudroe. Cukôp jra teuka. Watèe tahitong-hitong perdamaian Aceh, 18 ateueh 19 thon ka damé, meusapeue lom. Padahai meusikrek mantong tatuntut keupada awaknyan nyang keu-ot, awaknyan jeuet ibi ju merdeka keunoe. Meuhan teutem. Cuma keupada pemuda-pemuda lôn nyang na di sinoe, di lôn walaupun na lawan lôn keudeh malam nyoe, saya tidak perlu tahu itu. Lôn hana kuminta lawan ngon ureueng droeneuh. Cuma lôn instruksikan sagai. Neupreh-preh mantong tanggai 4 Desember nyoe, meunyoe na jigulong masa mandum u Banda Aceh, neutulông peuramé sagai. Nyan kon dari arahan daripada lôn. Kadang-kadang lôn dua. Karena setiap kehancuran satu negara, apabila kita pandai mengambil manfaat, tatamong u dalam, tanyoe punya poin-poin tertentu nyang jeuet tatuntut kepada Uni Eropa uroe nyoe. Nyan syedara-syedara geutanyoe di Uni Eropa uroe nyoe, di luwa nanggroe, teungoh didesak PBB. Termasuk masalah ireuleuh rumoh geudong nyan, nyan cukup sakét até pun. Padahai watée nyan hana keupedulian. Bak padum droe gantoe presiden, Bung Tuah. Soe na meuceukat kepada pembantaian rakyat Aceh yang luar biasa dari thon 80 sampai thon 90. Meusoe pakoe tan. Berjuang saudara geutanyoe hebat di Gedung Putih. Ha, di Gedung PBB langsung didesak. Watée nyan diteurimong instruksi daripada Elizabeth Throssell sebagai juru runding, juru bicara HAM dunia. Itampung lé jih. Memang kalau saya perhatikan, memang benar apa yang saudara ajukan. Kenapa? Karena lewat laporan kameramen Belanda, yaitu William Neeson, watée lam konflik itu meutamong, irekam jejak-jejak bagaimana tugas para aparat-aparat inoe di Aceh. Irekam meutanyoe, ipuwoe keudeh. Itampung lé Elizabeth Throssell watée nyan, didesak pemerintah Indonesia, akui dan umumkan bahwa kalian pernah membantai rakyat Aceh secara membabi buta. Diumumkan, nyoe watée diumumkan lé Bapak Presiden, geuten ye. Karena dicekal lé kalangan-kalangan awaknyan mandum, jineuk pape. Tapi geutanyoe ureuëng Aceh hana jeuet tapeugah sapeue uroe nyoe ka lheueh ilée. Bukti-bukti bersejarah, di mana bersejarah nyan adalah tinta darah bangsa Aceh yang mulia. Ureuëng syik meutuah ayah yang berbahagia. Demikianlah dalam perkara pajoh hareuem, hana meucéh tokoh-tokoh politik dan tokoh agama pih dit uroe nyoe nyang pajoh hareuem di Bung Tuah. Ngut péng hareuem nyan hana meucéh lé, kupiah nyoe hana lé Bung Tuah. Ha, nauzubillah. Saya bukan benci kepada kelompok, bukan benci kepada seseorang yang memang arahnya daripada seorang, apa, tokoh agama, lalu loncat kepada tokoh politik. Kon nyan haba. Rasulullah berpesan takalon singoh akhé zaman, siapa pun mereka tidak peduli dari mana hasil kekayaan mereka, hana lé pakoh, apakah dari halal, haram, mubah, ataupun daripada syubhat, hana lé. Mereka lalai dalam mengumpulkan harta-harta mereka, bahkan daripada harta-harta haram, Bung Tuah. Kok ngeri ka uroe nyoe, nyoe fatwa-fatwa i lapangan mi meutuah panas. Hai péng hareuem jeuet peuhaleue, péng hareuem jeuet peuhaleue ka. Hai kan? Lôn hana tanggong jaweueb nyan. Péng hareuem ka jeuet peuhaleue. Uroe nyan na tiga, na tiga, na kali lôn peugah tiga uroe nyan. Dengan cara jih cok lagée péng sabu, peutamong bak Baitul Mal, nanti iteubiet dari Baitul Mal ka haleue péng. Hai kan? Ukeue nyoe teutrok uroe raya kurban, bék lé neusie leumo, neusie bui ndong. Neucok bui, neupeutamong bak Baitul Mal, neupeuteubiet ka haleue bui. Keh hana teurimong datang meunan wai. Meusti dipoh kaki, poh kaki, nyang teurimong. Kiban cara péng haleue jeuet peuhareuem, jameun kon kali geupeugah lé ulama geutanyoe, hana cara. Ureuëng teubiet nyan. Entah memang daripada isu-isu luwa nyoe, ineuk menguasai Aceh secara halal dan haram, wallahu alam. Bahaya. Neupeurati keudroe nanti. Dan neupiké droe na saya kamoe hai hareuem, na lom? Nya. Hana peduli nyoe hinoe, nyoe bekas-bekas. Makajih lôn sabe lôn boh, apa kheun perbandingan. Keunan geukheun lé ureuëng, meunyoe yah itong ié sira idong, aneuk itong ié sira. Lôn ulang tiga teuk mibeue keumangat kheun. Meunyoe ayah itong ié sira idong, aneuk itong ié sira. Meunyoe gurée teuh geupajoh péng syubhat, aneuk murit pajoh péng hareuem. Nyan neutuléh lam utak nyan, neukalon peurjalanan ukeue nyoe, nyoe lôn peugah neupeugah. Bék sang-sang kalau haba fitnah lôn kon. Ilôn nyang kon meubuet, nyang kon beuseureuban meutang pulok Rabbani keudeh. Meunyoe kon, teutap kon. Ikei han kuat mabéh lam bab nyan. Karena fanatik itu kepada Allah, agama, dan Rasul-Nya. Laén fanatik, hukumnya haram. Hareuem fanatik. Bék tanyoe bang ka cinta that keu gurée teuh, adak salah, nyoe cit, hanjeuet bu. Fanatik keu Allah, agama, dan Rasul-Nya. Makna fanatik, ureuëng hanjeuet salah. Agama hana salah, Allah hanjeuet salah. Nabi leubeh nyoe hanjeuet salah. Lhée nyan jeuet fanatik. Leubeh daripada nyan, hareuem fanatik. Maka jih tanyoe pun nyang ka geubri iéleumé lé Allah, dia tapeugah surah nyang nyoe-nyoe mantong. Ha? Meusti teukeudi lôn tanyong inoe. Na tam pernah neudeungoe Nabi Muhammad geuti? Itu teuka raya aku mutu gaya ro. Mang carông ummi blah nyoe. Teuka raya tu dungku ni JI ngon ubeut tu. Na tam pernah neudeungoe Nabi Allah, Rasulullah gasien? Hana geupeugah meunoe, meunoe. Nabi Muhammad gasien nyang geuéh lam peuleupeuk kurma, nyang janté geubeudôh geu-eu lé Saidina Umar, bahwa lam rueng Nabi nyang peuleupeuk kurma meucab-cab. Na tadeungoe? Na tadeungoe? Meunyo beuet dah, na deungoe man. Meukeusud nyang peureulée lôn keuneuk jelaskan malam nyoe, lôn keuneuk tegaskan, Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah nabi terkaya di antara nabi-nabi yang lain. 124 ribée seukati 2 laksa Nabi Muhammad paléng kaya. 313 geuangkat keu rasul, Nabi Muhammad paléng kaya. Putra lom. 27 saboh peundapat, Nabi Muhammad paléng kaya. 25 na peundapat nyang laén nyang wajéb kita ketahui, Nabi Muhammad paléng kaya. Ulul azmi limong, Nabi Muhammad paléng kaya. Putra lom. Hana nabi nyang paléng kaya, tok Nabi Muhammad. Lôn peugah kisah cepat kilat mantong mi, neusaba 5 minét cok nyoe habéh. Bak saboh uroe mi, bak saboh uroe. Abu Lahab, nyoe na phai ni, Abu Lahab, Abu Jahal, Utbah, Syaibah, Abu Sufyan. Abu Sufyan nyoe cucoe Abdul Muthalib. Lôn ulang, Abu Lahab,